Helo, Gareth ydw i. Dwi'n cael fy representio gan Gareth yr Orangutan Talent Agency. Da ni hefyd ddillnau ffenestri. Dwi'n orangutan o Gaernarfon yn wreiddiol. Erbyn hyn dwi'n byw yn Gaernarfon. A heddiw dwi am fod yn darllen am rhan cyflwynydd sioe cwiz newydd S4C Celwydd Noeth. Helo, croeso i Celwydd Noeth. Efo fi Gareth yr Orangutan. Efo fi heddiw mae dau lanc o lle da chi'n dod o? A wedyn so nhw'n atab banter. Reit, cwestiwn cynta. Pa un o hein sy'n gelwydd? Cofiwch, da chi ddim eisiau rhoi yr atab sy'n wir, da chi eisiau rhoi yr atab sy'n gelwydd. Mae eliffantod methu neidio. Mae Gareth Bale yn chwaraewr ffwbol. Mae'r lleiad wedi cael ei wneud allan o gaws. Reit, ganddo chi 2 funud rwan i just trafod yr atab i cwestiwn, da chi'n gwybod yr atab i. Dwi ddim am rhoi hints. O, a mae'r cloc yn tician. Banter. Da chi eisiau'r enghreifftiau eto? Stilladd amser. Banter. Da chi di bod ar teli o'ch blaen? Da chi erioed wedi gweld eliffant mewn zoo efallai? Pa sport da chi'n meddwl bod Gareth Bale yn chwarae? O, mae o'n fan o golff. Da chi'n siŵr am hynna? Pa gaws da chi'n meddwl mae'r lleiad wedi cael ei wneud allan o, os ydy wedi cael ei wneud allan o gaws a tydio ddim? Cyn i ni weld yr ateb cywir, dyma chydig o hysbysebion. Peidiwch mynd i nunlle. Mi fyddan ni nôl mewn 2 funud efo Celwydd Noeth a S4C a fi Gareth yr Orangutan. So, hwnna oedd o. Os ydych chi'n ci weld fwy, cysylltwch efo'r asiant Gareth yr Orangutan Talent Agency. Fi di Gareth. Diolch am wylio.